Vawisun kum thar hai mi ṭhuoi tlunga kum 2021 min hmu tirtu ei Pathien kuoma ei lawmthu ei hril ni sien. Online fe thlenga Pathien thucha lo ngaituhai po po in rengin kum thar chibai ka buk cheu a nih. Le vawituka thupuia hang nei inla ei nuom chu ni tiem dan thiem ti hi ka lungrila a um a. Chu chu kum thar ei hmang mek ding le inzawm hin hi hi ei inbuotsaina ni sien, ei thupui ni thar sien ti hi ka nuom tak zet a, ni tiem dan thiem ang ti hi. A hriltu ta ding khawmin a zawma ding chun huphur um hle a ta, ama kha ta tiem thiem a ni tlat naw leiin. Chuleiin chun ei renga dinga thupui poimaw ei hringnuna dinga nia ka hriet leiin ka thlang a nih. A thutak ei tiem ding Sam number 90-na, chang 12-na. Kan dam sung nihai tiem dan min chuktir la, varna lungril kan nei pha hielna dingin. Chun Chanchin Ṭha Luka bung 2-na chang 41-na inthawk khan hang tiem lang ei tih. Chun kum tinin Fekan ruoiṭhe hunin a nu le pa chu Jerusalem-ah an fe hlak a. Ama chu kum 12 a niin ruoiṭhe dan pangngaiin hang fe a. An ṭum ṭiek a, an hung chun naupang Isu chun Jerusalem-ah a umsan ta a. A nu le pa chun an hriet si nawh. An inthlawnpuihai laia um ve zing amanih an ta, ni khat lam zet an fe ta a. An laibunghai le an hmelhriethai lai an zawng a. Chun an hmu naw leiin zawng pei pumin Jerusalem-ah an kir nawk ta a. Chun ni thum china chun Pathien biekina inchuktirhai laia ṭhungin an thu lo ngaia lo indawn an hmu ta a. Chun a thu hre taphawt chun a hrietzie le a dawnzie chu mak an ti hle a. Chun a nu le a pa chun ama chu an hmu chun mak an ti hle a. Chuongchun a nu chun a kuomah, Ka nau, iengdinga hieng anga i mi thaw? Ngai ta, i pa le keiin thlaphang takin kan zawng che a nih, a ta. Ama chun an kuomah, Iengdinga in mi zawng am a na? Ka pa ina ka um ding in hriet naw am a nih? a ta. Chun a kuoma a thuhril chu a ngaina an hriet naw a. Pathien thutak ei hang suklang ei chan singa dingin a tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei nawk ei tih, ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien, hun ṭha i mi pek nawka lawmthu ka hril che. Kum 2020 beidawng tlak takin Lalpa, kan tum dan le dit dan ang reng khawm ni lovin, buoi mup mupin hun kan hmang a, kan hmang zo a. Chuong kum kan ta dingin mihriem dana ding chun kum ṭha lo kan ti nuom hiel a. Chuong hun po po khawm chun Lalpa mi veng humhimin hi kum 2021 hmel hmu thar, thar hmu theia kan ei um leiin kan lawm ngawt, lawmthu ka hril che. Lalpa, chu le inzawm chun vawisun hin ṭhuoituhaiin Lalpa, i chanchin ṭha hril dinga an mi ruot angin, i thutak hril dingin ni tiem dan thiem thupuia hmanga hril dingin ka inngir a. Lalpa, ka hril suok thiem naw ding a na, ka hril ring zo naw ding a nih ti nangin i mi hriet sa a nih, amiruokchu i thu chu Thlarauva ziek a ni angin Lalpa, Thlarauvin mi hrilpui la, ngaithlatuhai khawm Thlarauvin ngaithlapui la, hlawkna kan nei a, malsawmna thar tak kan dawng a, kum 2021 hun sung po poa i dit dan anga ni hi tiem thiem thei dingin nangin mi ṭhangpui dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Awle, vawisuna ei hril nuom dana ni tiem dan thiem ti hi ni khat, ni hni, ni thum tia a number ti mel a ni naw a. Amiruokchu Lalpan ni a mi pek a, hi hi iengtin am hmang ei ta, hmang thiem ei ta ti hi a ni tak a nih ei hril tum dan chu. Hi inla um tak el chu kumhai a hung thar a, hi ei kumhai khawm a hung pung a, kei khawm hi ka upa duk el a. Ei kumhai a hung upa a, kum a hung thar hin inla um tak el chu ei thlarau hi thar sa ve lovin kum a upat lei le, hi kum a thar a, ei kumhai a hung pung lei ringawtin, Ei thlarau hi tar ve rawi a ti ti hi inlau a um a. Nakie hin ei pu tieng nam panga incheiin ei thlarau hi lo awng rawp a ti ti hi inlau a um tak zet a. Ei Pathien thu ei hmu chun, kan pu tieng mihriem hi awng rawp tiu tiu sienla khawm kan sungril mi, kan sung tieng mihriem ruok chu nitin siem tharin a um zing a nih a ti a. Sungril tieng mihriem hi thar mang si lovin, nakie hin pu tienga hin kum thara nam pakin inchei ta, ei thlarau hi tarin awng rawp a ti ti hi inlau a um lem a. Ei Pathien thua ang takin pu tieng mihriem hi awng rawp dinga upa thei ding le tar thei ding, hrat ni chui ni neia siem ni sienla khawm sungril mihriem ruok hi chu tar ve ngai lo, ṭhing ve ngai lo, awng rawp ve ngai lo, chau ve ngai lo dinga Lalpan a siem a nih ti hriin, chuleiin chun pu tieng mihriem hi duthusam angin lo tuinam zo naw inla khawm, amani kumin a lo zir tak leiin, kumhai hung pung pei tak leiin duthusam angin lo nal zo ta naw inla khawm sungril tieng mihriem nun ruok hi chu thar pei sien ti hi ei dit dan a nih. Awle, ei ti ang deuin ni hi a tiem thiem sa pieng hi pakhat khawm an um naw a. Lekha thiem leia tiem thiem el an naw a, var leia tiem thiem el khawm an naw a, hausak leia tiem thiem khawm an naw a, pasiet leia tiem thiem khawm an naw, mawl leia tiem thiem khawm an naw. Ma khata, mihriem khata, eini khat chun tu khawm a tiem thiem ei um naw a. Amiruokchu Isu let ruok chun ni hi tiem thiem naw um ngai naw. Chuleiin chun a nih, ni tiem dan thiem ti a hin, mihriem ma chau chun ei tiem thiem ngai naw. Ei tiem thiem ngai naw sa ni leiin, chuleiin chun kum tam tak tiem thiem loin ei lo liempui ta a. Tu ruok hin chu Isu le ni tiem kawp dingin, ni tiem thiem dingin hang buotsai thar inla ei nuom a nih. Awle, ei hriet thiem thei dan dingin hieng hin a hril ei ta. Hi kum 2021, January ni 1 chu hung tlung nawk mek ta a. Hi hi ei hmang a, ei hmang ṭan chuong nawk ta a. Hi ni hi ei hriet thiem thei dan dingin, ni hi ei tiem thiem theina dingin, hi nang hril hmasa phawt ei tih. Iem a hmasa takin, ni hi ei tiem dik pei theina dingin, iem a hmasa takin hril ṭul a ta, thaw ṭul a ta. Vawisun hi tarik ni 1 a na. Chu chu eini tiem dana dingin Zirtawp ni a nih. Hi hi Zirtawp ni hi, ni 1 hi Zirtawp ni a nih. Chuong ang tak chun ei tiem thiem pei theina dingin, hi taksa rama inthawka ei khawsak dana inthawka ka zuk tek hi a nih. Ei tiem thiem pei theina dinga a hmasa taka poimaw chu calendar hlui hnawl phawt ei tiu. Calendar a hlui kha a lo la ṭha vieu khawma, a lo la ek naw a ni khawma, ziek ṭil a lo la um naw a ni khawma, a lo la thar vur a lo ni pal khawma, kum 2020 calendar kha 2021-a hmang ta lovin hnawl phawt ei tiu, chu chun ni tiem dan ei thiem ding a nih. Annaw chun ei tiem ṭhel rawp hlak ding a nih ti hi a nih. Ni hi i calendar hlui a la thar em tia hnawl ngam lova, tu kuma i la hmang tum a ni chun, mi a ni, nang i Pathien ni le mi Pathien ni inang ngai naw ni a. Ni hi tiem dik ngai naw ti ni, tiem ṭhel zing zing hlak ei tih. Nupui pakhat chu tar tieng pang deu hlek hin ta a. Calendar zawra, kohran calendar zawra voi khat chu kan inhlaw ve a, kan zawr a. Chu lai chun ama chu nu ina chun kan va zawr fuk a, "Pi, calendar in chawk ding, in calendar a mi?" a ti a, kum tawp November lai vel niin ka hriet a, kan zawrna kha December thla bul lem hman hman am a nih. Hi kum hung thar ding an ta a, kum thar calendar ding khu hi in chawk nuom dim kan ti a ta. "E, bawihai la to ro. Calendar chu kan hau taluo a, tu kum ringawt khawm hin pathum kan nei a. Tu kum pat khawm hi ka la hmang sit naw na, pahni ka la nei a. Hi hai khawm hi kum nawk la ring thei ning a tih," a ti a. "Pi, khang calendar kha chu maw kum nawka hmang thei an ta naw ding a ta, hmang thei ni e, a la thar taluo, ka la sit ṭha thlawk a nih. Kan thingrem sunga ka kal khuma tu kuma ka ring ding, kum nawk nawk chen khawm la ring thei ka tih," a ti a. Ka nui hin zak khawp el a, ama in khi dana ding chun awm chu awm tho a, an ekna la um lo. Chun, kum bul laia lo inchawk ṭeu khu kha, mi pakhat chauh a khai dawk chu pahni dang chu a la si ṭha thlawk chu kum nawk nawka ding chen khawma a le a paper ringawta ding chun hmang thei chu la ni rawi naw nim. Amiruokchu a buoithlak ngawt el a ni naw. A ti ang takin kum thara chun a sie ṭhat laia mi a thar pakhat chu kei dawk a, a tar a. Mi ni le ama ni hin ang thei naw reng reng. Voi khat chu Pathienni inkhawm fe tawm hin hmerung phur vuk vuk a. Hawla mi fe tum le kan ta chu nu bawk chu bazar-a. Ieng thaw dim hmeru zawr a. Ana pi, vawisun Pathienni taka hmeru i zawr a ta, Pathienni ni naw ti tlat el a ni ma chun. A calendar a en a, a date le a ni kha ama calendar-a ding khan chu Pathienni ni naw reng a, amiruokchu mi Pathienni a ni tlat. Chuleiin chun a ni tiem kha buoi ta zat zat el. Mi chawlniin sin a thaw a, mi sinthawniin a chawl a. Chuongchun a ni tiem a fuk thei naw ni hi a tiem buoi zing zing a ni, ieng lei am a na. A kum a thar ta a, a calendar thar hmang lovin a hlui pa bawk kha kum thar hnunga khawm ni tiempuina la, a ni tiempuina in a la hmang a. Chuleiin chun mi chawlni, mi Pathienni le ama Pathienni an ang thei naw a, mi thawṭanni le ama thawṭanni an mil thei ta ngai naw a. Mi inkhawm niin ama chu sinthaw a rawt a, a chuongchun ama inkhawm tum niin mi sinthawni lo ni nawk a. An ser, a ni inser tum le mi sinthawni tuok ta pei leiin mi le an kal pen, an kal chawi an ruol thei ta naw hrim hrim. A dang, a san ieng dang lei a ni naw. Calendar a en thiem naw lei khawm a ni naw, a hmang ku khan dik naw a nih. A hmang indik sienla chu mi ni le ama ni ku kha inang chat chat el a tih. Unauhai, na vawisuna ka hril nuom chu, hi kum a hung thar mek a, ni hi ei hmang ve ding a nih a. Mosiein kan dam sung nihai tiem dan min chuktir la, varna lungril kan nei pha hielna dingin a ti angin, ni khat, ni hni, ni thum, vawisun thawṭan, thawleh, ni lai ti ang zawnga inchuk hi number tiem thiem naw a ni naw a Mosie hi. Amiruokchu a hringnun hmang hun tawite, a hringnun hun tawite hun sunga Pathien dit dana a hringnun hmang dan dinga khan a hmang thiem ngai naw leiin, chuleiin chun hmangpui dinga Pathien a fiel ang el khan, vawisun hin ei ni hmangpui dingin iem nang le keiin ei fiel a, iem ni hmangpui dingin ei fiel hlak a ti hi a poimaw tak zet el. Chuleiin chun unauhai, Lalpain ngai ta, thil hluihai chu bo ta a, ngai ta u, hung thar ta a ti a. Chuleiin chun a hung thar ta a ti hnunga, a thar ta a ti hnunga, a hlui lem pa a sukbo ta mihriem hlui ku kha, kha bawk kha vawisun nia ei ni tiempui dinga ei la hmang rawp a ni chun, unauhai, ei ni tiem hi tiem buoi ngat ngat ei tih. Ei nin ṭha ei ti khawm ku hi buoi tho a tih. Chuleiin chun a ni mi tam takin calendar hlui, ei mihriem hlui le ni hi an tiem kawp rawp hlak, ei tiem kawp rawp hlak leiin, mi chawlniin sin ei thaw a, miin Krista an chawl hadam niin, chawl dam an tum niin, anni chun phur rekin an lak a. Hezekia ziek ei en chun, i hriekna thua chun fimkhur rawh. Chawlni chu inser rawh, chawlni chun Jerusalem dai kawtkhara phur rik phur i phur ding a ni naw. I thi ngei ding a ni phur chun a ti angin. Chawlni a phur phurtu chu a thi a nih. En ro, miin Krista an chawl dam a, Krista an chawl dam a, an chawl damna a inthokin sin thaw dingin an inthok hlak a. Eini ruok el chu dam ei tum lut lut leiin chawl lovin phur ei phur ten tun a. Felna in chawl hadam ei tum a, felna in insuk dam ei tum a, fel ṭal ṭal a, fel ṭawk ṭawk a, dam tum ṭawk ṭawkin ṭhang ei lak a. Felna chu a ṭha, amiruokchu Krista chawl damna ding ruok chun ei fel vena hin a chawl dam zo naw. Chuleiin chun mi chawlna huna phur an phur a, a chuongchun miin sin thaw hun an ta an ti pha pha le, thawna chang hre nawk lovin ei chawl nawk a. Chu chu ieng dang lei a ni naw, calendar hmang indik naw lei a nih. Chuleiin chun ei hringnun mihriem hlui le mihriem thar hi ei thlarau nuna dingin calendar chu a ni el a. Chuleiin chun unau, iem ni tiempui dingin i hmang hlak a, iem ni tiempui dingin i fiel hlak a. Calendar hlui a bo ta a ti, Bible-in a bo ta a ti ku kha, a thara kum 2020 a bo ta hnunga a calendar kum thara i hmang nawk a ni chun ni tiem a buoi ding ang khan. Lalpan cross-a a sukbo ta hnung mihriem hlui kha, vawisun nia a thar ta a ti nuna dingin, i ni tiempui dingin, a hlui lem pa kei thova ni i tiempui a ni chun unauhai, mi le inkal chawi inruol ngai naw ni a, mi le buoi zing zing in ta, mi thaw huna chawl i ta, mi chawl huna phur phur el i tih. Chuleiin chun ni hi ei tiem fuk thei ngai naw a lo nih, mi le kal chawi an ruol thei ngai naw. Chuleiin chun unauhai, a hmasa takin kum a thar le inzawmin kum hlui chu ei thla liem an ta a kha. Chuong ang char chun ei mihriem hlui Lal Isu'n an thla liem ta khu kha, ni tiempui dingin nang le keiin ko ta lovin inthla liem ve inla, a mihriem hlui mizie nungchang ṭha lo tak tak el le ringtu nun hmang khawm ta lo dingin ei calendar thleng tang, thleng ve ngei ei tiu ti hi a hmasa taka, point hmasa taka kei hril nuom chu a nih. Chuongchun calendar hlui hmang hnawl ei ta, calendar thar hmang ei tiu. Thil hluihai chu bo ta, ngai ta u, hung thar ta. Tawti Korin bung 5 chang 17-na a ti angin, hi hi kum a hrilna a ni nawh. Kum 2020 a bo ta a, ngai ta u, kum 2021 a hung thar ta tina a ni nawh. A kum ni lovin nang le keia nun a hrilna a nih. Adama ei mi nina chu a hlui chu a bo ta a, ngai ta u, a hung thar ta. Chu chu tuhai le Krista a umhai khu kha. Krista a umhai chu thil hlui a bo a, a thar, ngai ta u, hung thar ta ti angin, nang le kei hi Lalpan hun thar a min chuongkaitir ta a, nina thar a Naupa Isu Krista mi pek ta a. Chu a Naupa Isu Krista mi pek le inzawmin, ni ei tiempui dinga ei calendar thar chu Lal Isu a nih. Lal Isu en zingin kalchawi ei ta, Isu enin rawngbawl ei ta, Isu enin ni tiem ei tih. Chuong anga Isu le ni tiem kawphai reng reng ni tiem buoi an um ngai naw a, ni tiem thiem naw an um ngai nawh. Isu ṭhang lova ni tiemtu reng reng chun ni hi a tiem fuk ngai naw a. Isu a calendar thar Lal Isu hmanga, Isu le ni tiemtu reng reng chu ni tiem ṭhel an um ngai nawh, ni tiem suol an um ngai naw reng reng. An tiem buoi ngai naw, harsa le mangangna, beidongna, thlaksamna le a hrisel nawna a hung tlung a. Duthusam anga thil ei tawng naw chang hung um sien la khawm, chuong kar laka khawm chun ni an tiem buoi ngai naw ti hi a nih. Chuleiin chun Krista, ei nina thar Lal Isu Krista a, ama chu en zingin, ei calendar thara hmangin ama chu en zingin ni tiem ei tih. Khu chun chawl hun hre ngei ta, thaw hun hre lei. Khu chu ni tiem thiem dana poimaw em em el chu. Pafa hi zingkar walking dingin an fe an tin naw. A pa hin, a naupa kum 6 mi vel chau kuoma chun, Pathien hi ṭi ding a nih. Thil hi la a, thil suol hi thaw ngai lo ding a nih tiin walking malamin a hril, a hril a, Pathien ṭi umzie dam a hril, a hril lai chun lampuia hin sana man to tak el hi mi sukthlak an hmu ta. An walking-na chun tukhawm an um si naw a. A pa chu a ngha vut vut a, a ngha vel a. Voi le chang hma le hnunga en kuol vel a, tukhawm an um naw leiin an rang an rangin sana chu, mi sana man to tak el a ni leiin an rang an rangin a lak zut a, a man sa a pai a. Iemani chen an fe ta a. Chu phing le chun a naupa chun a pa khawisan an ta. Pa, nakie ta sana i lak ding lai khan iem a ti, i ngha kuol vut vut a ti a. A pa'n, mi'n an mi hmu le an mi hmu naw ka en a nih ti. Chu mi'n an hmu naw che a i lak a ni maw ti a, a ni ngei, mi'n an mi hmu naw a ka lak a hi man to takin ei zawr ding a nih a ti a. An le chu lai chun a naupa'n a dawn chu, an le pa, sana i lak ding lai khan i ngha kuol vut vut a, iem a ta, chungtieng i ngha der naw a ti chu. Iem a ti, chungtieng i tang naw a. Iem a ta, chungtieng i en der naw a. Voi le changa chu a hmutu che an um naw reng a, midang an um naw a, amiruokchu chungtienga inthok ruok hin chu a mi hmutu an um an nawm, iem a ti, chungtieng i tang ve naw a, a ti. Chu phing le chun a pa'n ngaituo a, an rang thei angin chu sana chu a neitu zawng ta an ti a. Unauhai, Isu ni lova midang ei en a. Midangin a mi hmu naw phawt le chun iengkim thaw thieng anga ei ngai. Midangin an mi hmu naw phawt a ni chun iengkim fak thieng anga ei ngai. Khu hi ni tiem dan indik lo a nih. Mi'n a mi hmu naw phawt a le, aw, mihaiin ka tlin nawna le ka hrat nawna, ka suksuolna hi an mi hmu naw phawt a la ti a. A ṭang par deuva mi laia ei umna khu hi unau ei thaw fuk an der naw. Mi'n an mi hmu naw a ni pal thei, amiruokchu unau ei en ding tak el chu mi'n an mi hmu am ti a ni naw a, Lalpa a nih ei en ding chu, Pathien a nih. Ama'n a mi hmu am ti khu hi a nih. Job ziek ei en chun, iengtin am a ti? Job bung 35-na, chang 21-na ei en chun, a mithai chu mihriem lampuihai chunga chun a fu a, a fe vel po po khawm chu a hmu zing a. Thina hlim amanih, inthim amanih khawm a um nawh, thil kha lo thawtuhai ta dingin, inbikna dingin a ti chu. Lalpa mit chu mihriemhai chunga fu a nih, an fe vel po po khawm a hmu vawng a nih. An ta dingin maw inthim khawm a um nawh. A san chu, a thil kha lo thawtuhai ta dinga inbikna dingin inthim khawm a um nawh. Lalpan a hmu fai vawng a tina a nih. Chuleiin chun unau, mi'n a mi hmu naw leia thaw thieng, mi'n a mi hmu naw leia fak thieng, mi'n a mi hmu naw leia nuom ang anga um thienga ei ngaikuo ni tiem dan indik lo chu a na. Chu chu umzie chu calendar Lal Isu Krista, calendar thar Lal Isu Krista en lova, Isu en lova, Isu le ni tiem lohai ni tiem dan a na. Amiruokchu Isu le ni tiem ruok el chu ei calendar thar Lal Isu en a. Chutaka kalchawihai reng reng chun, unau, mi'n mi hmu naw hai sienla khawm a thieng lo chu a thieng lo a na. A chuong chun, hmu thieng lo chu hmu thieng lo a na, fak thieng lo chu fak thieng lo a ni el a nih. Chuleiin chun a nih, ei calendar thar Lal Isu Krista kuo en zing a poimawna chu. Ama ena kalchawihai an buoi ngai naw ei ti a nih. Unauhai, hriet ding chu maw, chungtieng en sa hlak inla, chungtienga tanghai, chungtieng en sa hlakhai an buoi ngai naw. Hnuoitieng en enhai lu kuo hin inhai hlak. Voi khat chu zawngṭa kuonga ka kai a. Ka kai tieng pang chu ieng ti tin amanih ka kai, ka kai a, ka voi khat thle rawl laina ka la hriet zing, thingkung kai ka lo thei tho amanih ding chu insang taka ka kai ta a. Ara, mi'n an lo banghai kuo kha ka hang lo a. Ka lo zo hnunga chun hnuoitieng kei en chu ka lu inhai vung vung el tan sang taluo ta a. Chu lai chun chungtieng kei dak a, chungtieng kei tang a, chungtieng kei en chu hnuoitieng nek tein chungtieng an sang a. A hnuoitieng kei en chu an chungtieng nek chun hnuoitieng kuo hi tieng ei ti a, hnuoi le inkhi chun a hnai lem dei chu ni, a na chu a makna chu. Chungtieng ka tang a ka lu inhai der naw. Hnuoitieng kei en a mi dip vung vung el ka buoi si tum el a nih. A san chu chungtieng hin mi an thla ngai naw ti ei hriet a, ei ṭi dal a ni kha ti, an sang lem dei chu ni. A na chu hnuoitieng ei en pha pha el kuoin ei buoi hlak a ni kha ti ro. Unau, chuong ang bawk chun maw, mi'n a hringnuna dingin chungtienga en a, chungtienga tang a, a hringnun Lal Isu Krista tieng en tlat pha pha chun a hringnun hi a buoi ngai naw a. Kalchawi nuna buoi zing zing, lu inhai zing zinghai chu chungtieng tang ngai lo, calendar thar Lal Isu Krista en ngai lova, hnuoitienga en enhai kuo hi an lu inhai an buoi si zo lem a nih. Ni tiem buoi rawp lemhai chu an nih. Chuleiin chun a nih, vawisuna ni kum thar ei hmang ding le inzawm hin, unauhai, hnuoitieng thil en lovin, chungtienga Lal Isu Krista en a, Isu Krista ei calendar thar le ni hmang khawm dingin, ei calendar thar Lal Isu Krista en a, ni hi tiem dingin nang le keiin buotsai thar inla, chu chu tak chu Mosiein Pathien a ngai a. Chu chu chuong anga ni tiem dinga Pathien a lo ko ang khan, nang le kei khawma ei hringnuna dinga ni tiempui dingin Pathien hi ngai ve inla, ko inla ti hi a poimaw a nih. Isu ṭhang lova ni tiemhai reng reng a tawpa buoi naw an um ngai nawh. Chanchin Ṭha Luka bung 2-na ei tiem kha, Mari le Joseph, Lal Isu kum 12 mi a niin Jerusalem-a ruoi ṭhe dinga an fena thu kha a nih. Ni dang khawm, kum tinin fe khan ruoi ṭhe chun lo fe dan hlak a na, sakhaw mi tak khawm chu ning an ti an nupa hin. An ruoi ṭhepui a hin an ṭhel ngai naw hoi. Pathien thu ei hmu dan angin, Lal Isu kum 12 a niin, Lal Isu khawm chun ṭhuoi ve a, Jerusalem-a ruoi ṭhe. Fe khan ruoi ṭhe ropui taka hmang dinga chun an va fe, an fe tieng chu hlim ngei an ta. Inhawi khawm tieng an ti, Isu rawia fe an na. Ruoi ṭhe po po an hmang zo vawng hnung chun in tieng kir a hun ta a le. In tieng an hang kir ta a. Ni khat lam zet Isu anni laia a fe naw ti hin hriet naw a nih. Isu chu Jerusalem-a a la cham bang a, a cham bang a nih ti an hriet naw a. A nu le a pa chun, Joseph le Mari chun, an in tieng an inlawi hnungin, ni khat lam zet an fe hnungin, A tawpa ni khat lam an hraw tawpa chun Isu anni lai um ta naw ti an hriet chau a ni chu. Ka ngaituo a nih. Inhawi an va ti awm lawm lawm ngei de. Nupa hlim thei tak chu ning an tih, an nau theinghil rak khawpa, ni khat lawm lawm theinghil rak khawpa, chuongchun, an khuolinzin kha inhawi an ti hle chu ning a tih. Amiruokchu ieng thil am an tuok a, thlaphangna an tuok a nih. I pa le, Mari'n i pa le keiin thlaphang takin kan zawng che ti kha. An tawpa, chuongchun ni khat lam zet an fe a, Isu an hmu ta naw phing le chun an beidawng a, an thlaphang ta a. Hmelhriet lai, laibung lai an va zawng a, an hmu zo naw a, hmelhriet lai, ruol ṭhahai lai an zawng a, an hmu zo naw. Chu phing le chun, zawng pei pumin Jerusalem tieng an kir nawk ta, ni thum niin an va hmu a nih ti ei hriet. An va hmu ni khan chu an lawm le an thlaphangna popo khawm a bo vawng. Unauhai, kei hril nuom chu hi a nih. Isu ṭhang lova nupa hlim taluo khawm hi, a tirin hlim hai sien la khawm, hmangaina lei, mihriem hmangaina lei le mihriem inditna lei chun iemani chen chu an ngei insiem remin an sukhlim thei a, amiruokchu Lal Isu ṭhang nawna hrim hrim tawpna chu buoina a ni tho tho hlak. Isu ṭhang lova nupa hlim em em ni rawi ei ti ti hi inlau a um. Lal Isu leia hlim nupa ni hi nuom a um a. Isu ṭhang thei naw, Isu ṭhang thei naw la na a nupa hlim ni rawi ei ti ti khawm hi inlau a um a, um ve tho a nih. Aw le, hun a sawt nawna dingin hi dang hril ei tih. Chu lai chun unauhai, ei hriet ding chu maw, kal ei chawina kawnga hin Isu ṭhang lovin, kal chawi ei ta, Isu nei lovin, Isu le ni lovin ni hi tiem rawi ei ti ti inlau a um a nih. Pa takin Isu ṭhang lova ni a tiem a ni chun, insunga pain Isu ṭhang lova ni a tiem hlak a ni chun, Isu bova ni hi a hmang hlak a ni chun, ni a tiem hlak a ni chun, a insung chu hremhmuna a siem hlak. Indo laia ralṭi ang elin, indopui ni si lovin, a insung hi ralṭina hmunin a siem hlak a nih. Unau, aw, Pa Isu nei lo, Pa tak Isu le ni tiem khawm ngai lo insung chu unau a thlamuong um naw thlak lawm lawm ngei de. Insung hi hremhmun tak meuin a siem a nih. Ral indopui um si lovin a insung ruok chu ralṭi, hmelma amani hmun danga mi ni lovin, a insunga mi ngei ngei pa ṭiin, a nuhmei le nauhai ralṭiin a siem zing zing hlak a nih, a va poi de. Pa pakhat zu dawn mi ka hriet a, Isu poimaw ve ngai lo, Pathien thu poimaw ve ngai lo, inkhawm ve ngai lo pa. Office-a kai ṭin ding hi a nuhmei a nauhaiin an va huphur thei de aw. Bu fak lai taka a pa gate-a hung lut rin hriet a ni chun, nauhai khawma an bu fak lak law laiin chawl tawpa room an tlan lut a, khuma intelhem an van sir nghal hlak a nih. A chang le an zal man naw khum hnuoia an inbia a, a pa hung ṭin ding, office hung ṭin ding, an va huphur thei lawm lawm de. An nu takin, inkhat nu takin a pa du naw zawng nakie ni rawi a ti ti inlau leiin tlai sung a sung khawma ṭi dawr dawr a, insung kha inthlahrung dawr dawr, ṭi dawr dawrin. Chuongchun a nauhai zara um ṭawk ṭawkin kha insung kha tangka suma ding chun an thlasam naw, amiruokchu unauhai thlaksam an va hau lawm lawm de. Thlamuongna an thlasam a, chuongchun muong awi tieng dingin muongna an thlasam a. Chuongchun zalenna an thlasam a. Hlimna an thlasam a, thlaksam an va hau lawm lawm de. Suma inchawk zo lo, unau. Ei insungin ei hmang ding, me man ding, thuomhnaw man ding, sa man ding, nauhai school fee dingin dei tawk sum la min la khawm, Lal Isu ṭhang lo chun insung hi thlaphang zing zingna, muong thei nawna insung a ni chun unau insung pasie insung a nih. Chuleiin chun Pa tak Isu sukhmangtu insung rinum zie chu aw, nuhmei le nauhai ta dingin ei ti angin hremhmun tak meu va siem an nawm. Dam lai hremhmun an um tir a, ri mi hlim lai hlim ve thei lo, mi lawm lai lawm ve thei lo, ruolhai lai ṭhang ve thei lo. Aw, chuongchun an hnik khawm inhnik taka fa ngam lo, bu khawm khawp tawka fa ngam lo. Pahai ṭi dawr dawr a, pahai sakei ṭi a, khawhri ṭi a, indopui ṭi a, ei ṭi el hi unauhai. Pa tak Isu sukhmanga, Isu nei lova, chuongchun kal chawi le ni hmang reng reng chu ama a hlim naw chau a ni naw, insung ta dingin thaw hla um a nih. Aw le, nu takin Isu ṭhang lova ni a tiem a ni chun, sungkuo a kei ṭhik a, inlaichinna a suksiet a, insung a sukthla ram hlak. En ro, nu sungkua, insunga nu Isu nei lo, Isu le nitim khawm ngai lo, Lal Isu le Isu insung enkawl ngai lo insung reng reng chu sung le kuo a keibum nekin sung le kuo a hnawt dar a, tarpi tarpuhai hnawt dar a, insunga u le nau an inleng naw a, an leng ngam naw a, sungkuo kei ṭhiek a, insung a thlaram a, unau khawsakna inhawi lo ti hai sien la khawm sungkuo a sie tho tho a nih. A hausa ti ngei ti nal takin a ina nal a lo nal sien la khawm sungkuo ruok kha chu a sie hlak a nih. Chuleiin chun unauhai, aw Isu le nitim kawp hi va poimaw lawm lawm de, pa khawma Isu le ni a tim kawp hi poimaw a, nu khawma Isu le ni a tim kawp hi lo poimaw. Tlangvalin Isu ṭhang lova ni a lo hmang a ni chun, Isu le nitim kawp lova hringnun a lo hmang a ni chun, a insunga buoina insunga su a siem a, nu le pa zan mu intutir thal lovin a um a. Chuongchun insunga buoina tam tak a sie, zan mu tu nawna chauh a nih insunga dingin. Chuleiin chun unauhai en ro, tlangval tam tak el Isu le ni hmang khawm ngai lo. Nu le pahaiin iem chang an tuok a, naupa chu ti a, khawlaia suok le min lo vu pal an ti, hung aw di pal a ti, dai khur a hung zal sawng el am an ta. Iem a chang ding, annawleh tu ta am a van ruok ding, annawleh ina um khawma iem an ruok ding ti an lau dawr dawr a, iem mu inhnik thei lova nu le pa sung le kuohai a siem hlak. Aw, tlangval ṭhalai lai tak, nu le pain an inhnempui tak, intik am ka tha saw ka ti aw, an ti haiin Isu an sukmang a ni chun, Isu nei lova ni an tim a ni chun, insung ta dinga phurrik siemtu chau, bu fak suk inhnik nawtu, zan mu inhnik naw tirtu chau an lo nih. Chuleiin chun, unau tlangval khawma Isu a nei, Isu le nitim kawp hi lo poimaw. Nunghakin Isu a sukmang a ni chun, Isu ṭhang lova ni a tim a ni chun, a insung, inzakna insungin a siem a. Nu le pa a sukzak a, chuongchun insung a sukmualpho a. Chuong a ni lei chun unauhai, en ro, Mari le Joseph khawm hi, an fe tieng chu, Jerusalem pan tieng chu Isu le an fe ngei a. An kir tieng Isu ṭhang lova Jerusalem tieng an kir el khan lo, an veng tieng an kir el khan chu, an beidawng a ni kha. Thlaphang takin Isu an zawng el a nih. Unau, a tawpna chu thlaphangna a nih, ei hriet ding chu. Hausakna le ni hmang khawm nekin, Isu le pasa taka ni hmang hi a lo ṭha lem a. Inlalna le ropuina a ni tim nekin, Isu le inngaitlawm khawm hi lo ṭha lem a. Lungawina dingin laibung amanih, lungawina dingin ruol ṭha amanih, lungawina dingin hmelhriet amanih hai nekin Isu kuoin lungawina lo kim a. Tuifawn le thlipui tuok ding khawma, unau, ei hriet ding chu lawng khal thiem nekin, lawng khal thiema experience ṭha tak lo nei nekin, tuifawn le thlipui tuok ding khawma Isu le bawka lawnga chuong khawm a thlamuong um tlak lem. Chuleiin chun vawisun hin, unau, hausak le chau ni hmang tum ni lovin, inlalna le ropuina le chau ni hmang tum ni lovin, unau, lungawina ding le hlimna ding hi ruol ṭha le laibunghai le sung le kuohai hmelhriethai lai el ni lovin, Lal Isu lema zawnga, harsatna le mangangna ei tuok a, thlipui le tuifawn ei lo tuok ding a ni khawma, lawng khal thiem mi varhai le experience chu khawvel mi thiemhai nekin, Lal Isu le chuong khawm, Lal Isu le ni tim khawm kuka a thlamuong um tlak de hi ni ti hi. Hriet chuleiin chun, Lal Isu le ni tim khawm hi lo poimaw tak a nih ti hi. Vawisuna inthokin ei hriet ta sa khawm ni sien la ei hriet thar nawk inla ei nuom a nih. Aw le, fe zung zung ei tih. Chuleiin chun ei hmaa hin unau ieng thil am ei tuok ding ti ei hriet nawh. Kum 2020 kha COVID-19 lei hin nasa takin ei hringnun a sukbuoi a. Hi kum 2021 kum a hung thar nawk ta a. Hi kum hung thar nawk mek a hin iengtin am hun hmang ei ta? Hri hi a zie um deu ta dim? An king deu ta dim? Annawleh neka nasa in a zuol el dim? Tu khawmin a neka nasa, neka hrat lem UK a inthokin hung suok a. Nia news a hriet dan lem chun India rama, Assam rama khawm an um an ta ti khawm hriet dingin a um a. Ka ngaituo a, kum ni kum nekin tu kum ku hi ei buoi kum khawm a ni lem el dim? Ei hriet thei naw a, ieng po khawm ni sien la. Vangneina ei tuok ding khawm ni sien, vangduoina ei tuok ding khawm ni sien la. Harsatna an king ta ding khawm ni sien, annawleh a zuol deu deu ding khawm ni sien la, ieng po khawm ei tuok ding ni sien la, kum thar hi unau hausakna le ringawta hun hmang ding chun a thlamuong um naw thlak le. Chuleiin chun harsatna khawm ni sien la, lawmna khawm ni sien, ieng po ei tuok ding khawm ni sien la, Lal Isu le ni tiem khawm dingin, Lal Isu le tukum hun hmang khawm dingin, nang le keiin buotsai thar inla nuom um ei tih. Hausakna in nang le kei hringnun hi thlamuongna mi pe zo naw nih. Hlimna, khawvel thila hlimna lawmna ei lo ti hai khan unau, hlimna lawmna kumhlun min tlun naw nih. Chuong po po chu ni tiempui dingin a tlin tak a tlak tak a ni nawh. Ni tiempui dingin Lal Isu kuo hi a tlak tak a nih ti hi hang hre thar inla ei nuom a nih. Isu le naw chun hausa a mi siem kuo hi pasie umin ei lo um a. Isu le ni ei tiem khawm ngai naw lei hin, ei lawm ding kuo hi ei lo ṭappui hi tam tak ei lo um a nih. Van tienga, van hmuna hai khin thlarau malsawm pekna tinrenga mal a mi sawm hai na. Unau, pasie a rethei ngawi ngawi a thlasam taluo dinga, hlimna thlasam, lawmna thlasam, lungawina thlasam, thlamuongna thlasam dinga siem ei ni nawh. Lalpan a mi siem dan a hin malsawmna tam takin a mi lo vur hai ei lo nih. Chuleiin chun ei nina, ei hmangpui ding Lal Isu le ni ei hmang ngai naw leiin ei khatin ei thlei taluo lei kuo hin, unau, ei lawmna ding a hmun ei kuoin, ei lawmna ding thu kuo ei ṭappui a um a. Ei hausakna hi hre suok lovin pasie umin ei lo umna hi tam tak a um a nih. Ka hril rawp hlak a. Zohai pakhat le Hmarhai pakhat chu sikul an kai khawm a. Pawl 10 an in exam a. Zopa hi an veng tieng lo vat a ṭul leiin, a fe vat a ṭul a, Hmarpan result a hung nghak a. A chuong chun, an result suok ni chun Hmarpain a ruolpa Zopa result khawm chu en kep a, a va en chu an hlawtling ve ve a, pawl 10 an pass ve ve a. An result chu a ruolpa kawla intlun kar nghak hlain lawm takin le phur takin a ruolhai veng tieng chun a tlan ta vang vang a. A ruolpa chu lo vatin lo a lo rik a. An ina um naw leiin an lo tieng chun a tlan thleng pei a. A rala inthokin a phur taluo a, kuoma tlung hman lovin rala inthokin ei kek khek khum a, a ruolpa ei ta ei ko a. A ruolpa chun a chem kha sie thlak tawp a, iem an ta le, a ruolpa rawl ei hriet chun iem an ta le ta ei, a hang inhawi a. A ruolpa chun, a ruolpa i pass ei, ei ta ei khek khum mi rala inthokin. A pawl 10 pass tlawm taluo, pawl 10 pass ei hril, i pass ei, ei ta ei khek khum kha. Zopa chun a chem a sie thlak tawp a, an ṭhung nawk a, ṭap ta a. Ana, ka ruolpa chu iem a ta ṭap a. Ka thil hril a hriet chieng naw ning a ti, ei ta ei khek nawk a, i pass ei, ei ti nawk hnung khawm chun, a ṭapna kha zuol deu deu, a ṭap a zuol deu deu a tawp a. Chuhai pahni inkara room-a lo um pakhat chun, e, keihai pahni kuo hi ṭawng an inhriet po naw ni, khaw hang hril fing ka ti, tia. A hang fe a Zopa kawla chun, khi vai ruolpain i pass ei a hung ti kuo kha, i pa a thi a tina a ni naw, i pawl 10 pass kuo kha, i pawl 10 in exam kuo kha, result a suok a i pass a ti ni chu, ei ti a. Ama pa chun i pass ei ti kuo kha pawl 10 pass lawm taluo dinga a hril, a ruolpan ei hril chu ama chun i pa thi ei, an ṭawng chun i pa thi ei ti char a lo ni nawk a. Chuleiin chun a lawm ta ding kuo kha a ṭappui a, a hriet suol leiin a ṭappui a nih. Chu umzie chu ṭawng inhriet po naw a leia a lawmna ding a ṭappui kuo kha. Chuleiin chun a ṭawng kuo chu hrilfietu ding midang an mamaw a ni kha. Chuong ang char chun unau, eini mihriem hin chu van ṭawng a hriet thiem ngai naw a. Van ṭawng hi a pawm thiem ngai naw a. Pathien thu kuo hi mihriemna kawr chun a hriet thiem ngai naw leiin, ei thil tawng mekhai khawmin mihriemna chun a hriet thiem ngai naw a, a pawm thiem ngai naw leiin. Chuleiin chun a nih, van lawmna ei chang theina dinga, ei ta dinga, ei thlarau nun ta dinga, ei chan ṭhatna ding van ṭawng a inthu hril ei lo hriet khawma, ei thlarau nunin ei ṭhatna ding thil a lo tawng khawma, ei mihriemna in a hriet thiem ngai naw leiin a lo ṭappui hlak a lo nih. Chuleiin chun unauhai, ei ta dinga, ei chan ṭhatna dinga ei nuipui ding, van lawmna, malsawmna nang le kei ei dawnga ei hlimpui ding kuo kha mi hrilfie pek hlaktu ding, van ṭawng kuo hi mi hrilfie pek hlaktu ding, ei hriet thiem thei dan dinga mi hril pektu ding kuo hi Isu ei lo mamaw reng a nih. Chuleiin ei kalchawi nuna hin, ei kalchawi nuna lo buoi a, harsatna mangangna ei lo tuok khawma, ei tuok ang peia ei lawmna ding a nih ti mi hrilfie pektu ding kuo hi Lal Isu ei mamaw a nih. Isu ṭhang lovin ni ei hmang hlak leiin mihriemnain mi van ṭawng a hriet thiem si naw leiin. Chuleiin a ṭawng kuo hi, ei nuipui ding kuo hi ei lo ṭappui hlak a lo nih. Ei ta dinga ei chan ṭhatna ding kuo hi ei lo ṭappuina tam tak a lo um ve. Chuleiin unauhai, Isu le ni tiem kawp ei tiu, kuo chun ei nui, ei lo ṭappui rawp hlakhai tam tak hi chu ei nuipui ding hi a lo ni hlak a nih. Palei hril sa nawk ka tih. Meithai pakhat hin a nau hi ṭul a, lekha an chuktir a, thei tawpin sin a thaw a, naupan lei thei tawpin lekha a tiem a, a tawpa chun sin ropui tak el officer sin a hmu a, khawpuia an pem ta a, khawpuia a zu um ta a. A nu chu a naupa kawl khawpuia um a nuom naw leiin an venga tho a la um a. A chuong chun a naupa sin nei kum 1 a ni hnung khawm chun a nu chu a rethei pangngaiin la rethei zing a. Puon lumna tawk a nei naw, a pangngaiin lumna tawk a la nei naw zing a. A fak le dawn a la hnik chuong naw a. A sin thaw a la ṭhul chuong naw a. A chuong chun a la awl thei chuong naw a, ti lem ei ti. A sin thaw a la awl thei chuong naw a. An rim pangngaiin la rim zing a, rethei pangngaiin la rethei zing a. An pansak pa beidawng hin a zu fe hlak a, a na, i naupan pawisa ang thawn ngai naw che maw, i rethei pangngaiin la rethei zing a, i naupan sin ropui tak a nei an ta kha, ti a zu hril hlak a. A nu chun, aw, mi ngaitu taluo a ti, a la dei naw a ning a ti, a ti rawp hlak a. An le, chuong chun kum a hun voi nawk a, a rethei pangngaiin rethei zing a, naupan pawisa reng reng hung thawn naw chu an pansak pa bei a dawng ta a. An le, a zu fe a, iengkhawm hung thawn ngai naw reng reng che ni, pawisa naw khawm a ti a. Lekha chu mi hung thawn hlak a, na chu ka tiem thiem naw a, hung phat phat a mi tiempui ding ka ta ka lo sie el a nih, a ti a. An le, ei, chu chu khawn le ang ti mei ti, an ti a. Lekha chu hin, iemani zat a naupan lekha hung thawn ta chu, iemani zat a ni a, ei tiempui ta a le. Ei tiempui ta a. Chu lekha chu aman a tiem thiem naw lei chauva a naupa hin an venga bank a um tho leiin, tiin a pawisa faia thawn lovin, cheque ngawtin pawisa kha lo thawn ni awm a na, a lukhama inding hnurna sel ta. Aman a umzie hriet naw a, tiem thiem naw leiin, chuleiin chun pawisa lak nawkna chang a lo hriet ngai naw kha a. A dik taka ding chun a lo sie khawl ta po po kuo kha hausakpui khawp a lo ni ta. Pawisa tam tak el chu a lekhan a cheque-in a kawl ta a, amiruokchu a tiem thiem naw leiin pasie umin a um a nih. Unauhai, Thlarauva malsawmna Lalpan a mi vurna le Krista malsawmna ei dawngnahai, unauhai, hausa taka, mi hausa naw ei ni leiin hausa taka Lalpan mi lo siemhai chu ei na. Amiruokchu maw, hi mihriemna hin a tiem thiem ngai naw leiin, ni hi a tiem thiem ngai naw leiin, chuleiin chun ei hausakpui ding khawm hi pasie umin ei um a. Chuongchun thlasam lo ding kuo hi thlasam umin ei lo um hlak a. Nei tam tak neihai kuo hi nei lo angin ei lo um a lo ni lem a nih. Chuleiin chun a nih, ei hausakzie ei hmu suok theina dinga, ei hausakna mi tiem dawkpuitu dingin, van ṭawng khi ei hriet a, ei hlimpui theina dingin, ei lo ṭappui rawp hlakhai kuo ei hlimpui theina dinga, van ṭawng mi hrilfie pektu dingin, unau, ni mi tiempuitu dingin Lal Isu ei mamaw a nih. Isu ei mamaw a nih, ni tiempuitu dingin. Makhatin a tiem dawk thiem ngai naw. Ei chan ṭhatna ding ei tiem dawk thei ngai naw, ei hausakna ding ei tiem dawk thei ngai naw. Ei nuipuina ding ei tiem dawk thei ngai naw. Lal Isu le ni ei tiem pha pha chun, unau, harsat mangangna ei ti a, ei ṭappui khawm hi mi'n an lo innuipui thei tho a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Isu le mi'n ni an tiem kawp pha pha chun an buoina a fel hlak. Isu kuo hi ei buoina, Ei hringnuna dinga hrietthiam harsa ei tia zawna ei siem po po a dawn indikna, answer chu Isua hin a kim a nih. Chuleiin chun a nih Isu le an tiem khawp a lo ṭul bek bekna chu. Ei hriet ta angin, buoina tam tak neihai ei na, inchin tak tak mihriemin a rem dik thei lo. Chuongchun mihriemin a rem dik el thei lo, a suk dik el thei lo khawp hi la, buoina tam tak nei inchin neng nung khawm a lo ni pal thei ta. Unauhai, hi ang buoina hi maw mihriemna insukfel ei tum a, rem dik ei tum po le an chin el. Amiruokchu a rem indikna chu Lal Isu a nih. Mi'n Isu le a nun hi an rem dik pha pha chun, Isu hmel hi a nuna dinga a rem dik pha pha chun, a nuna Isu le ni an tiem khawp thei pha pha chun, an buoina mihriem a dinga buoina chingfel thei lo khawp hi la, an ngai buoina khawm hi awlsam takin an rel dik el thei, an rem dik el thei hlak a nih. Mi pakhat naupang nghal deu hin, a pa lekha poimaw tak el world map umna a ni nghe nghe a, a lo va kei thler pal a. A pa lungsen chun hrem a tum leiin, a kei thler el chu dit tawk loin, hmun tam a kei thler sa a. A pa chun a kei thler sa a, a naunu, a naupa kawla chun, "Fe la, hi hi va rem dik vawng rawh. A ni ang takin rem dik vawng rawh, naw chun ka hrem ding che a nih," a ti a. A naupa chun, chuong anga a kei thler ta world map chu, inthler nek nunga piece tama lo inthler ta chu a chawi khawm a, room-a chun tawi ti sukin a hung rem dik nawk vawng a. A pa mak ti taluo chun, "Ana, iengtin am i rem dik le? Tawi ti sung chauin iengtin am i rem dik a?" a ti a, mak a ti em em. "An tak naw em an nawm," a ti. A san ieng leiin am? A naupa chun, "Pa, a world map chu ka en a, a world map-a inthawk chun ka rem dik thei naw. A umzie ka hriet naw a, a buoi taluo, amiruokchu a let tieng khan Isu lim a lo um a, Isu lim ka rem dik a. Chu chun hi tieng pang po po kuoi hun dik el a nih," ti chu. Unau, ei hringnunin a tawng reng reng a hin, ei hringnunin thil a tuok reng reng a hin, buoina le harsatna tam tak lo tuok inla khawm, phek khing tieng hi a nei vawng a, a let khing tieng, phek khing tieng panga Lal Isu hmel a miin a en lem pha pha chun, Isu hmel kha a rem dik pha pha chun, a khing tieng panga a buoina ama'n a rem dik thei lo po po kuo kha, kha buoina kuo kha hung rem el a nih. Nupa kar inrem thei lo khawm, ei kara, Lal Isu le ei kara fel phawt a ni chun an hung inrem el. Saphai nupa inrem thei lo, inhmangai si, inṭhe thei si lo, dit dan inkal tlat inrem thei lo hin um a. Watchman Nee khan a hril a, a testimony hrilna chun a hril a nawm. Watchman Nee kha an ko a, ṭawngṭaina mi hung nei pek rawh an ta, bu fa dingin an ko a. Ṭawngṭaina nang nei pek ding lai an harsatna hril chu, ieng ti kawng zawng am ka ṭawngṭai pek ding che a ti a. Hi kan nupa in kum tam tak kan innei ta, kan inhmangai si a, kan inṭhe thei si naw na chu kan inrem thei thlawt naw. Kan zal le kan insel, kan tho le kan insel, kan fak le kan insel, insel ngat ngat, inhmangai si, inrem thei der lo kan na. Kan inrem theina dingin. Chuleiin chun mi ṭawngṭai pek rawh ti a. Watchman in iengtin am a ti a, ṭawngṭaiin umzie um naw ni, ṭawngṭai pek thei naw ka ti cheu. Ṭawngṭaia ṭha chi in ni naw. Isu nei inla in buoina fel el a ti ti. Chuleiin chun unauhai, mihriemna ramin ei buoina po po chingfel tuma nasa taka ṭhang ei lakna kuoin ei buoina ei sukzuol mei mei a nih. Buoina felna chu Lal Isu nun le, Lal Isu le ni ei tiem pha pha le, Isu le ei hmang khawm thei pha pha le kuo chun buoina chingfel thei lo ei ti kuo kha hung fel zung zung el a nih. Buoina felna chu Lal Isu Krista khin a um leiin, buoina tam tak neihaiin ei buoina hi a fel pei theina ding khawma Lal Isu le ni tiem khawp hi a lo poimaw em leiin Isu le ni tiem khawp hi a ṭul a nih. Pathien hnai ei tiu. Harsatna mangangna ei tuok a. Ei ṭawngṭai a, ei ṭawngṭaina dawnin a um ta naw niin ei hriet. Pathien ei ko a, ei kona rawl hre ta lo angin, Pathienin ei kona rawl a hriet ta naw am a ni ti angin, Lalpan mi ngaisak ta naw am a ni ti angin ei to, a to vung vung ei ngai el thei. Unau, Lalpan a mi biek rawp hlak a ni nawm. Ei lo ṭawngṭai kher naw khawma Lalpan nang le kei kuoma khawm hin thu lo hril rawp hlak a nih. Chu lai chun iem a ta Lalpa rawl ei hriet thei naw, Pathien rawl ei hriet thei naw ku hi, ieng dang lei ni lovin, unau Pathien rawl hre phak lo dingin ei kar a hla taluo a, ri si hriet ding ei hau taluo leiin Pathien rawl ei hriet thei naw ni lem el thei a nih. Tlangval pakhat beidawng taluo, khat chauh a um a, ni tiem dan mumal hre ta lova beidawng hi a um a. Pathienin a mi ngaisak ta naw ning a ti tiin a thawna tieng tieng a hlawsam. A sina inthokin ban a hung na, a fena tieng tieng hlawsam vawng a tawpa chun thuhriltupa kuoma a va fe a, Pu, ka ṭawngṭaina hi Pathienin a hriet ta naw am a nih? En ta, Pathien rawl hlak ka hriet ta naw a, ka nun hi a beidawng tak zet a nih, a ti a. Thuhriltupa chun a zaiin thil iemani hril ni awm takin a hmur an khap sur a, a dawnna chu a nih. An le, Pu, iem an le, hril inring ta rawh, i thil hril ka hriet thei naw ta. Tlangvalpa chun thuhriltupa chu va hnai deu a, a pangngaiin thuhriltupa chun a lo dawn nawk a. Ka hriet thei naw ta, va hnai, va hnai a, a tawpa chun a hril kha hriet thei hlawl naw leiin a hmur a bau kawla chun a na va daw ta, i mi puong hril ṭha nawk ta, a ti a. Pathienin a biek zing hlak che a nawm. Ri si deuin a biek ngai naw che a, rawl innem takin a biek hlak che a. Chuleiin chun nangin i umna kar a le Pathien laka inthokin i hla taluo a, rawl ri hriet thei naw a ni kha lo ti. Ku chun a nina an man dawk a nih. Ama khawma pastor pa thuhril chu, rala inthoka thuhril chu zaia hril a ni leiin a hriet phak naw ngei a. Rala inthokin hre phak naw sien am a kuoma va hnai chun a thil hril a lo hriet phak el. Unau, Pathien rawl hre phak ta lo anga inngaia beidawng le harsatna tuok i ni thei. Tuoka inngai el thei. Pathien rawl i hriet ta ngai naw, i ṭawngṭai dawnin a um tak naw leiin, i dam lai ni ku i beidawng tak le harsa takin i hmang nia inngai el thei a ni ngei a nawm. Isu le ni intiem kawp ta naw a, Isu le inthlawn ta lova, Isu le inthlawn ta naw a, Isu le inhnai ta ngai naw a ni chun ei kuoma thu lo hril rawp sien la khawm Isu rawl hre phak ta lo dinga ama inthoka hla taka i um a ni chun iengtin am hril hlak reng ei ta. Chuleiin chun a nih, Isu le ni tiem khawm a, ni ei tiem thiem a. Chuongchun, Isu le ei inthlawn pei a, rawl ri ei hriet pei theina ding chun Isu Pathien hi hnai a, Isu le ni tina ni tiem kawp theina hi a poimaw tak zet a nih ti hi vawisun in hre tharin, chuleiin chun ei kum hmang ding hun sung po poa Isu le thiem taka ni hmang dingin inbuotsai thar ei tiu. Mosiein Pathien a lo ngai ngawi ngawi angin, nang le kei khawma Pathien hi ni tiem kawppui dingin ko ve inla, ngai ve ngawi ngawi inla, Isu le ei kum hi hmang khawm dingin, ei lusun kum a ni pal thei, malsawmna ei dawng kum a ni pal thei, ei hlim em em kum khawm a ni pal thei, ei lungngai le Isu le lungngai khawm dingin, ei lawm le Isu le lawm thei dingin, nang le kei inbuotsai thar ei tiu. A thutak ei hril ei chan senga dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, ka hun ka hmang zo ni raw se. Ka lawm e.